90-летний Решат Тимиршаев не знает усталости и не любит слышать от других слово «устал». Его бодрость и любовь к жизни заряжают всех, кто рядом. Решат ağa родился в 1933 году в Акмечете, о котором с детства остались счастливые воспоминания. Gölge bara edik mına şimdiki Radiorınok degen göl, anda bara edik cuvunmağa, işte sıcaq vaqıtlarda, yaz vaqıtlarında barıp, işte maalle, maallenen balalar barıp, şu yerden, eñ qatnağan yerimiz şu yer edi. O bizim üyümizniñ arasından yer yaqın edi, Klara Zetkininen. В семье с тремя детьми Решат Тимиршаев был младшим ребенком. Когда ему было 11 лет, счастливое детство оборвала депортация. То утро 18 мая он помнит, как будто это было вчера. Epimiz evde edik. Çünki bir qaç kün evelsi uçetqa alıp ketken ediler, yazıp, sızıp, bir yaqqa çıqmañız, bir yaqqa cürmeñiz dep ketken ediler, başqa bir şey aytmağan ediler. Qapını açıp özleri kirdiler, araba qapını, açıq edi, aqşam daa kilitlenmey edi. Prikaz Verhovnogo Soveta Stalina osvobodit Krım za pât minut. Ağam obıska yaptılar, böyle bir çaqı bar eken cebinde, o büyükte, onı stolğa oturttılar, tüfeknen birisi turdı. Babamdan ne taptılar, ne tapmadılar, тоже babamdı oturttılar, aptem, men, anam, sobirayte, ço možete, dedi, ne alacaqsıñ, bir bir şey bilmey, aptem dey, bizge bir şey kerekmey, atacaqlar bizni. Bir şey almay. Soñ biz çıqqan soñ bir dane mına soñundan aqılıma endi tilinden kele, qırğız eken, ece, ece dedi, patefonı çıqarıp berdi bizge. Kerek olur, ya patefon ne yapacaqmız, kerek olur dedi. Soñ yarım çuval un da çıqarıp olar alıp çıqıp berdiler. Şonen çıqtıq, üstümizde, başımızda, ayağımızda. Семью Тимиршаевых повезли на железнодорожную станцию в Акмечете, где их ожидали вагоны, в которых перевозили скот. Он помнит потерянные глаза людей, думавших, что их ведут на расстрел. Birinci eşelonnı, birinci vagonnı, birinci köşesine bizni yüklegenler. Vagonnıñ içinde adamlarnıñ ağzından aytılğanına köre biz yüklengen vagon 90 dane adam bar eken içinde. 100 yaşındası da bar edi bir qart bizim maalleden edi. Şu bir-biriniñ üstüne, bir-biriniñ üstüne. Bizni aqşam çıqarğan bolsalar, ekinci künü aqşam üstünde soñ sostav yerinden qıbırdadı. O maalgecik baqsaq adamlar krovat da alıp kelgenler, qoy alıp kelgen soyu da bolğan, er türlü bolğan. В вагонах для скота весь крымско-татарский народ увозили туда, где, казалось бы, невозможно выжить. Yoldan ne berseler, ondan şu aşamağa ana şu unnı, yarım çuval unnı bir Enver degen bala bar edi, o bardı koçegarnen tanışqan, ana mında hamır yapay, o alıp ketip koçegarkada kürekte ötmek pişirip, başqa bir şeyimiz yoq edi, bir, bir savutımız, sabamız yoq edi, ne töşek, ne yorğan. Ana biz nasıl etip dünyada qalğanımızğa taaciplenem, ale daa olsun. Спустя 2 недели изнурительной дороги семья Решата Тимиршаева прибыла в Андижанскую область Узбекистана. Местные жители с любопытством наблюдали, чтобы понять, кого же привезли в их края, вспоминает Решат ağa. На чужой земле народ ожидали суровые испытания. Saba tañğa yaqın kelip toqtadı bizim vagon. Banyağa quydılar başta. Banyağa urba murbalarnı episini quydılar. Banyadan çıqqan soñ покупатель yani satuv покупатель deyler rusçasında ya, olar keldiler, kolhozdan представитель demek. Artımızdan da arabalar keledi, er yaqqa böldüler ur. Ana keldik, tüştik, yerge keldik, adamlar öyle baqa, böyle baqa, laf ayta añlap olamaysıñ. Halq u yaqqa, bu yaqqa qıdırıp, suvdır, muvdır bir şey qıdıralar. Kran, mıran öyle şey yoq. Soñ şoför mınav bizim şu kolhoznıñ kontorasınıñ qapısınıñ yanından arıq keçe, mına degen arıq, Abatından bağlanca. Soñ şoför aylandı keldi, ayaqlarını ettirdi o arıqqa mına böyle. Mına dayın etti, suvun aldı, içti. Er kes baqıp otura. Soñ dedi, bu suvnıñ, dedi, çaresini tapsañız, qaynatıp içiñiz, dedi. Amma anyaqta, dedi, öyle yer bar, suv podpoçvennıy çıqa eken, endi aytılğan adları bar edi, o suvdan içseñiz, dedi, ölersiz, dedi. İ, öyle de boldı. В первые месяцы пребывания на чужбине люди умирали от голода, болезней и антисанитарии. Решат Тимиршаев помнит, как у него на глазах умер отец, мучаясь от болезни. Qapısı yoq, penceresi yoq, bu buş, bu sizge. Begenesiñ, begenmeysiñ sizge. Bu biz kirgen, oturğan üyde vapşe adam oturmağan eki üç yıldan berli. Eñ bir sıcaq. Barıp suv içken bola amma, qaysı suvdan içe, anayaqta bar dey, mınayaqta bar dey, öz aqılından ondan çalıp, soñ açlıq, uje soñ aşamaq da bitti. Olarda da yoq. Yardım etecek olarda da yoq, bir şey yoq. Olar özleri pişmege mısırboğdayını qavurıp, şey yapıp aşay ediler özleri. Özlerimiz. A bizde vapşe gene nasıl tirilgenimizni men ale bu küngece özüm taaciplenem. Ne aşadıq da, ne içtik biz. Qışta qar tübünden barıp buzlağan turuptayın şişiklerini qazıp kelip, kimniñ taqatı, kimniñ küçü bar o da. Birinci babam öldi bizden. A qorantasında ölgenler boldı. Ağam, babam kömülgende ağam malâriya tutıp, özüniñ esini coyıp yata edi. Чтобы спасти Решата Тимиршаева от голодной смерти, мама отдала его в детский дом, где он пробыл несколько лет. Aşamağa şey yoq, kiymege şey yoq. Üç yıl detdomda oldım. Üç yıl. Şu, eger men barmağan bolsam, belki men de öler edim açlıqtan. Kim bile, kim, er kim er türlü tuta onı. Решат Тимиршаев всегда отличался трудолюбием и целеустремленностью. Он рано начал работать, помогая семье. На работе он познакомился с будущей супругой Мусимой Тимиршаевой. Ömür arqadaşımnen raboçiy edi o da. Stroy, men qurulışta plotnik, stoler işley edik. Olar podsobnik qızlar. У Решата и Мусимы Тимиршаевых родилось четверо детей. Они, как и весь крымско-татарский народ, с детьми мечтали вернуться в родной Крым. Qartlar ketecegim dep boğçasını çezmey otura edi. Семье Тимиршаевых удалось осуществить мечту о Крыме спустя 48 лет после депортации. В 1992 году они обосновались в селе Зерновое Сакского района, а спустя 4 года переехали в родной Акмеджит. Мусима бита не стала в 2010 году. Вместе с Решат ağa они прожили 53 года, показывая на своем примере детям и внукам, что в семье должны царить любовь и уважение. Сегодня Решат qartbaba окружен любовью четырех детей, восьми внуков, 13 правнуков. Секрет его долголетия прост – трудолюбие и постоянное движение. Men erinçek adam degil edim, boldurmağa bilgen adam degil edim. Arzu endi ne olur, şu qalğan balalarım tınçlıqta yaşasa, özlerin, özleri birevge muhtac olmayıp, ana şu birinci arzum.